Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunumuza devam ediyoruz. Ben oyun oynarken yanlışlıkla yüklemeye basmamışım. Motoru aldık. Dördüncü görevdeyiz. Korna geldi. Göstereceğim şimdi kornayı. Bu. Bu geldi sanırım. Ve dördüncü görevde hala devam ediyoruz. Seviye atlamadık. Bu motoru aldık. Şuradan çok özür diliyorum. Eğer istediğiniz mobil oyunlar varsa yükleyebilirim ve sizin için oynayabilirim. Abone olmayı, beğenmenizi istiyorum. Ya nasıl düşüyorum ya, yeter. Bu korna sayesinde size şunu göstereceğim şimdi. Bakın. Gidiyorum. Bir de götürüyorum. Sağ tarafa kaçıyor. Hemen kaçıyor sağa. Ama süremiz bitiyor galiba. Hayır diyoruz. Baştan başlayacağım. Orada çarpmasaydık geçebilirdik. Dediğim gibi lütfen yorumlara istediğiniz oyunlar varsa onları oynayabilirim. Abi aman sen sağ tarafa kaçacaktın ama. Şimdi yapacağım. Buradan bir kaçalım. Şuradan bir kaçalım. Anasını. Abi bu ne ya? Bu sefer yapacağım yeter ya. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bitirmem lazım. Böyle yapalım şu işi. Ah be. Tamam kalk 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 kalk. Hadi be hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Ah, son anda arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Ah be pardon. Çabuk kalk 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 kalk. Devam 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 hadi. Başaracağız başaracağız. Diyeceğim. Arkadaşlar videomuzu izleyip devam ediyoruz. Ve son bayrağa doğru devam ediyoruz. Hadi. Ulan. Aa. Hiç fren düşünmüyorum. Diyoruz. Ya bu adam ne yapıyor ya? Al dakika bitti. Abi böyle bir şey olamaz ama. Abi ya.
Hadi. Hadi. Hadi başaracağız. Şu anda hızımız 100 127 son hızı. Ay pardon, 128 son hızı. Daha hızı çıkmıyor. Çıkartmak istersek de arabanın motorunu yükseltmemiz lazım. Devam ediyoruz. Şimdi bayraktayız. Son iki bayrak. Başaracağız. Ah be, çabuk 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 kalk lan. Lan gaza basamıyorum. Bir saniye. Hı. Hadi. Yine aynısı olmasın abi. Bas. Şöyle bir kaçamak. Şöyle bir kaçamak. Eyvah. Bas. Son anda. İşte bu. Tamam diyoruz ve motor satışa hazır diyor. Arkadaşlar para biriktirip bu motoru alabiliyorum. Size de bu ilgi olsun. Görevde 5. görevimize geçtik. Takımıza bakıyoruz. İyi olmuş. Burada son versek iyi olur. Bu videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı istiyorum. Teşekkürler. Bir de şunu söyleyecektim. Eğer istediğiniz bir oyun varsa o oyunu yorumlara yazıp o oyunu oynayabilirim. Lütfen bir beğenmeyi istiyorum, bir de abone olmanızı istiyorum. Seyrettiğiniz için teşekkürler. İyi günler.